Hais nyob zoo. Nyob zoo, tsis tham thaij li kuv no, nyob zoo. Nyob zoo, nyob zoo me leej. Nyob zoo leej. Ces lub no zoo siab na, ntawm no yog ntawm Huam Lab tsev no, yog ntawm leej tsev. Lub tsev me no xwb, nej pom no xwb, lub tsev mov, lub tsev loj nyob sab tom no na. Ces ntawm no yog Aib Xam Loos na, tab sis nws yau kuv tab sis Aib Xam Loos na, Aib Xam Loos na. Tus no yog Aib Huam Lab thiab, tab sis yau kuv ob tug no na. Tab sis mas nkawd yog ob lub npe muaj ob tug Aib nyob tom hauv ntej ces kuv thiaj li muaj hu Aib no xwb. Ces thiab no ces kuv coj nej peb sawv daws pes noog Aib Kas Xam Loos no yog tus kwv ntawm no. Noog kuv ntej ntag. Yog tias tuaj li cas thiab, ua cas nws ho ua tau tiv tauv ntsov luaj rau neeg nyiam thiab, cov cem los cem, ho cov nyiam los nyiam na yom, kaim pis idol nyob rau hauv TikTok yog peb ib tug tub Hmoob los yog ib tug kwv ua tau zoo tshaj plaws yog peb cov Hmoob yom. Yog ntawd kuv nug koj, koj lub npe tiag tiag li cas, lawv sib hnov hnov koj tias koj hu Aib Kas Xam Loos no xwb, tab sis mas koj lub npe Hmoob yog li cas? Kuv lub npe Hmoob yom, lub npe tiag tiag yom nws hu ua Huab Tsuas xeem Hmoob Phoj Tib. Koj muaj tsawg xyoo tam sim no na? Kuv muaj 20 xyoo los. Yug vas thib, yug vas thib 15 yom, lub 10 hli xyoo 2000 cas. Li ntawd los kuv xav paub tias ua ntej koj yuav mus ua tiv tauv ntawd tom ntej koj muaj qhov hnub xwb los yog koj tias koj xav li cas no na koj thiaj mus ua tau li ntawd. Thaum xub tshaj plaws yom, kuv peb ua kawm ntawv kuv kuj tsis xav tias kuv yuav tiv tauv thiab no tab sis mas pom cov phooj ywg liab ces nws lom zem yom, ces kuv cia li mus kawm lawv tab rau kuv, yog kuv cia li liab ces cia li ua npej hais tias pom lwm haiv neeg yam los ua tau zoo saib ua tau txaus luag ces kuv cia li mus, kuv cia li mus pom lawv muab yam no ua txaus luag ces kuv mus muab yam kom txawv zoo yam ntawd xwb no na ces thiaj li zoo no. Ces thiaj muaj neeg paub coob zus coob zus xwb. Cov neeg caum koj tam sim no yog li cas lawm? Hauv TikTok los Facebook? Hauv TikTok ua ntej. Hauv TikTok yog 299 leej. Tam sim no na yog 999 leej. 290,000. 290,000. Tus YouTube yog 17,000 leej. Tas Facebook yog 73,800 leej. 73,000. Li ntawd no tsis paub lus Hmoob koj tsis nkag siab lus Nplog. Ces li cas ntxiv mus ze twb ua tau TikTok no tau tsawg xyoo no lawm? Suav txij hnub koj ua los txog hnub no na. Tej zaum tau li ob xyoos ntau. Li ob xyoos. Li ob xyoos. Ntev kawg nkaus thiab ob xyoos na. Ntev kawg nkaus li lawm na. Koj tus YouTube ne? Tus YouTube kuv los hauv tau ib xyoos ntau no. Zoo mas. Yog li ntawd no, ua cas koj ho paub tau tias cov neeg nyiam koj thiab ua tau rau neeg xav saib yus no, yog koj paub los ntawm qhov twg los los yog koj paub tau yog vim li cas hais tias lawv nyiam saib los yog ua rau yus tias neeg paub coob no na? Koj xav tias koj ua rau neeg paub coob no yog li cas, koj paub tau vim qhov twg los? Qhov no ces thaum kuv liab TikTok yom, kuv xav tau kuj tsis muaj neeg paub no tab sis mas kuv liab tag ces kuv mus kawm ntawv ces neeg cia li ho hais kuv yom, neeg pom kuv neeg cia li luag, neeg cia li xav xav luag, neeg cia li cov me nyuam Nplog yom, ces lawv cia li nrog kuv thaij duab lawm ces kuv mam paub tias yog liab TikTok ntawd muaj neeg paub coob no ces kuv mam li paub txij hnub ntawd los mus na. Ces li ntawd. Tab nug nug koj tab sis mas twb tsis tau coj lawv pes nug tias yog koj nyob qhov twg thiab yom. Nug chaw nyob rau ntawd na. Nws sib nov tias koj nyob Xeev Khuam no xwb, qhov twg tiag? Kuv nyob Xeev Khuam yom, tab sis mas lub mws mas nws yog mws Noom Hej, ho nyob rau tim zos Kiaj Npos. Nyob ze rau sab Thaib sab twg? Nyob ze rau sab Nyab Laj. Nyob sab Nyab Laj. Ho nej tsev neeg muaj puas tsawg leej? Muaj tag nrho cuaj leej. Koj puas muaj muam lawm? Muam muaj plaub leej tej yuav txiv du lug. Ho nej cov tub ne? Cov tub ces muaj peb leeg yom, ho ib tug yuav poj niam, tus tub hlob yuav poj niam, ho tus tub nrab ces nws ho dai tuag tau ob xyoos no. Ces pog yawg tsis muaj lawm? Muaj, tshuav peb pog thiab, tab sis peb yawg mas nws tso peb tseg puag thaum lub ntuj qub qab yom, ntuj qub qab los peb tsis pom li. Ces koj niam koj txiv ne laus los tseem hluas thiab? Koj mam tsawg xyoo? Kuv me tau 50 ntawd, kuv pog tau 50 tawm ntawd. Nej lub neej nyob rau yav pem zos ne, nej tsis dab tsi xwb? Lub neej nyob pem zos ces peb ua teb nplej yom, thiab ua teb zaub nyuj. Ua ob qho no. Nej kuj muaj nyuj muaj liaj muaj teb tej ntawd thiab los? Muaj yom, tab sis mas tsam nyuam qhuav pib ua xwb os. Hnub no koj tuaj rau nram Vias nram no ne, yog koj xav tias koj tuaj yog muaj hauj lwm dab tsi los yog koj xav tias koj tuaj dab tsi? Tuaj txog rau nram tsis yog ob los rau Vias nram no. Xav tias tuaj mus yog ua movie no yom, tuaj mus nkag rau ib pab pawg movie. Tab sis mas tuaj rau nkaus ntxim li nws tsis muaj yom, ces thiaj rov qab mus tsev. Ces koj twb tuaj tau tsawg hnub os? Tuaj twb tau ob as thiv no. Ob as thiv tias. Koj xav ne, thaum twg koj mus rov qab pem tsev? Kuv xav tias tej zaum tag kis. Ces tib no tias, coj nej pais noog tus kwv leej ntawm no tias nws yog nyob qhov twg tiag thiab tej mas nej kuj ua pom nws pem dhau kev tej mas kuj yog nyob deb ua ib co kuj xav tias Nplog thiab los. Tus kwv leej no yog kuv coj nej mus noog nws tias nws nyob qhov twg thiab yog li cas rau li cas no tias nws yog ntawd. Leej koj ne, cas lawv sij tias Aib Huam Lab no xwb es yog lub npe no thaum twg twg yog tus tis rau koj los yog koj tis koj los yog li cas lub npe Huam Lab no? Lub siab tau thiab tau sib paub thiab tau los zaum ua ke no. Kuv neb nam tus kheej me ntsis yog kuv lub npe hu ua Leej xeem Hawj. Kuv twb muaj hnub nyoog li 27 xyoo lawm, ho zos nyob nyob rau zos Phoo Kham Niam, Mws Phoo Hoo, kheem Vias Cas yom. Hais txog ntawm kuv tus kheej ntawm qhov lawv muab kuv hu ua Huam Lab ntawd los no mas nws kuj yog los ntawm TikTok xwb os, nws kuj yog los ntawm TikTok ib yam li kuv pom kuv mus tshawb ib co video nyob rau hauv YouTube kuv pom lawv link lub app TikTok no yom, ces lawv muab cov hluas nkauj los cov coj los teb coj los ua las voos ces kuv pom ib co kheem no kuv pom ib co neeg ua tas lus rau hauv thiab ces kuv xav tias ua cas muaj lub npe no ne os, ces mus tshawb los sim seb. Ces kuv thiaj nkag mus tshawb rau hauv ces kuv thiaj mus ntaus TikTok no ces nws thiaj tawm los lub TikTok no yog ntawv Nplog tab sis mas tias lawv sau mus TikTok no yog nyob xav kiag yom, ces kuv thiaj mus ntaus lub TikTok no ces nws thiaj tawm los ces kuv thiaj luaj coj los siv. Kuv coj los siv thaum ntej kuv coj los siv kuv tsis tau paub siv thiab kuv tsuas yog coj mus nkag mus muab lawv cov nkauj coj los hu hu ua si, hu ua lib xib yam li lawv hu peb ua tas los no yom, tab sis dhau qhov ntawd los tsis ntev tau ib ncua sij hawm tom qab ces kuv mam li pom Noob Kas Xas Loos no yom, kuv mam pom Noob Kas Xas Loos nyob rau lub TikTok no ces kuv tias ua cas peb muaj ib tug nyuam tub Hmoob ua cas nws yog nyuam ntxhais cas nws zoo nkaus nyuam tub, nws ho zoo nkaus ib co nyuam tub ib co nyuam ntxhais ces peb yeej xav tias nws yog Kab Txwg no yom. Peb xav tias nws yog Kab Txwg no ces kuv xav tias ua cas nws ho ua ntawd ne ces kuv thiaj li saib nws tus yam ntxwv ua tas ces kuv thiaj paub tias ces kuv sim ua ib co nkauj thiab kuv mus tshawb lawv ib co video los ua tau tsis txaus luag no yom, ces kuv thiaj mus tshawb cov video coj los ua ces coj los sim sim ua no cov nkaus li muaj neeg nyiam nyiam no yom, ces kuv thiaj li pab nyas nyas muab tej qho uas txawv txawv uas neeg tsis tau ua dua no yom coj los sim ua. Tej qho lawv twb ua dhau ces yus saib tas tab sis yus tsis ua yam li ua, yus ua qhov txawv txawv rau lawv qhov yom. Yog li ntawd ces thiaj ua rau kuv muaj neeg paub kuv coob zuj hauv lub TikTok no ces muaj ib ncua sij hawm ntawd kuv mus ua hauj lwm nyob rau ze ze ntawm peb zos no xwb yom, nyob rau Him Hawj, nyob rau Him Hawj lawm. Mus ua hauj lwm ces kuv mus txog pem ces muaj ib co nyuam Nplog lawv tias ua cas koj Huam Lab ne, kuv ib co khiv tso rau hauv kuv lub TikTok ces kuv khiv tso hauv. Lawv tias ua cas koj Huam Lab ne, koj rau pliaj yom, lawv tias ua cas koj rau pliaj ua li no. Yog ntawd ces kuv thiaj li teb lawv tias kuv rau pliaj mas kuv ib qho khiv tso hauv yom, kuv rau pliaj, kuv hais Nplog yom, Aib Huam Lab no, ib yam kuv hais tias Aib Huam Lab no, cov Huam Lab ne khwv Aib Vov no, tab sis mas kuv hais kuv thiab mws no yom, kuv Huam Lab lawv mws Huam Lab ne khwv kuv Vov no. Kuv hais ntawd yom ces cov neeg thiaj los paub kuv qhov ntawd los ces cov neeg thiaj los comment heev thaum ntawd thiaj li ua rau kuv tshwm lub npe tias Huam Lab no. Tiag tiag mas Nplog tias Xas Yas no yom, Xas Yas no mas nws yog lub npe los tshwm ntawm qhov lawv muab kuv hu ua Huam Lab no ces kuv thiaj li tau lub npe ntawd los tab sis mas tiag tiag mas kuv yog tus rov qab taab lub npe rau kuv xwb. Tab sis mas lawv los cem kuv, kuv thiaj li muab lub npe coj ua kuv lub npe yom, ces kuv thiaj ua Huam Lab ces lawv thiaj tau kuv lub npe no los ntawm qhov ntawd los ces zaum no ces lawv thiaj paub kuv lub npe tias Huam Lab, tab sis kuv lub npe tiag hu ua Leej, Leej Hawj. Kuv lub npe hu ua Leej Hawj, zaum no nyob rau Los Tsuas thiab sai sai no twb yuav txog peb lub 30 lawm, cov phooj cov ywg cov nyob deb nyob ze tias muaj sij hawm ces tuaj koom na, tuaj koom peb lub tshav pob sib cob. Kuj tsis paub tias xyov yuav lom zem thiab los tsis lom zem thiab vim tias lawv kuj muaj me ntsis teeb meem nyob rau tus kab mob dab tsi COVID no yom, ces tseem tsis tau tu dab ces tseem ncua thiab ces tseem tsis paub tias saib li cas tab sis mas yuav noj rau lub 12 hlis vas thib 14 mus txog rau 16 na. Nej nyob deb nyob ze los tuaj koom tau na. Ok, ntawd ces tsis ntiav. Lawv ib co xav paub hais tias koj kawm ntawv los tsis kawm ntawv thiab koj kawm tag los kawm tsis tag los yog ua cas? Hais txog ntawm kuv, kuv txoj kev kawm ces yeej muab hais los mus ces kuv twb kawm tiav lawm, kuv twb kawm tiav nyob rau maj ham thej lais heej xaj, nyob rau hab nab kab xej, hab nab kab xej xaj los nws qhaub rau kab xej, hab nab kab xej xaj kas pob moos no mas nws yog kas mus pha ntses na, mus pha ntses mus pha qav pha cov tsiaj dub deg na, yug tsiaj dub deg yog muab hais los ntawm kuv txoj kev kawm. Tab sis kuj txom nyem tsis tau muaj peev thiab ces yus tseem tsis tau nqis peev ua, ces tam sim no yus tseem yog ib tug me nyuam ces tsis tau paub tias kom peb saib, yus muaj txoj kev xav thiab muaj peev no ces yuav nqis tes ua yus lub luag hauj lwm ntawd no. Cia siab li ntawd tias muaj ib hnub yuav tau tshwm sim nyob rau lub ntuj ntej. Qhov liab TikTok ne koj twb liab ntau tsawg xyoo no los? Hais txog TikTok no, TikTok no ces kuv liab xyoo tas los no thaum lub, suav tias lub peb hlis ntuj los mus ces kuv liab no si ua si tab sis mas txij li thaum lub tsib hlis rau rau hli ces kuv liab cees caas los rau zaum no yom, ces kuv yeej liab cees caas los li. Hais ntawd kuv liab no ces tsis tau muaj neeg paub, tsis tas kuv liab dhau los ces neeg paub kuv ces kuv thiaj li npaj siab liab ces kuv thiaj liab heev kom muaj neeg paub kuv coob ces thiaj sawv daws thiaj paub kuv thuaj rau teb chaws Nplog no los yog na. Teb aum teb nyob rau cov Npab Xav, Luam Phab Npas, Phoo Xav Lis, cov me nyuam Nplog los cov phooj ywg yeej hu heev rau kuv, kuj zoo siab tias thiab ua tsaug ntau rau txhua tus tseem txhawb nqa kuv thiab kuv ua tsaug rau Noob Nkam Xav Loos thiab nws yog ib tug neeg dab tsi nws muaj teev xeem thiab nws ua rau peb sib paub nyob rau lub online no yom. Hnub no kuv kuj zoo siab Noob los txog nws kuv tsev no tab sis mas tsis muaj dab tsi, peb tsuas yog zoo yam npab npab yam peb hais los tias los txog yus vaj yus tsev los yus twb tsis muaj dab tsi zoo ces tej zaum ib ob hnub no Noob Nkam Xav yuav mus tsev lawm na. Kuj paub tsis tseeb tias saib nws txoj hauj lwm puas mus tsheej, yog tsis tsheej yeej mus tsev lawm. Ces ua ntej lawm koj yuav liab TikTok puas tab mas nug qhov tias cov koj lub npe hu Aib Huam Lab no yom, tab sis qhov no ces kuv nug ib qho ntxiv tias thaum ua ntej xub xub pib no ces koj ho paub pes liab niam TikTok los koj nyiam los yog npej tias koj xav kom zoo ib yam li lwm haiv neeg los yog npej tias yog koj yuav ua yam koj thiaj paub tias thaum ntej koj thiaj paub tias koj yuav ua TikTok li no los pais no. Hais txog ntawm ko ces ib yam li lub sij hawm ntawd mus pom ces yus tias ua nkaus zoo ua si xwb no ces yus xav coj los ua si xwb, coj los ua si xwb tab sis mas thaum ua si ua si mus ces muaj neeg nyiam coob coob ces yus xav tias ua cas muaj neeg paub yus coob ces lawv cia muab hu tas, kuv muaj ib lub npe los ntawm Aib Huam Dang no thiab yog ntawm cov me nyuam yaus. Kuv mus ua hauj lwm ces muaj cov me nyuam yaus tias ua tus neeg no nws yog tus neeg nrov yom, lawv hais ntawd cia hais rau kuv yom, ces kuv cia tau lub npe tias Nrov no tab sis mas nws kuj yog ib qho me me ntawm cov neeg lawv hu xwb yom. Ces lawv tias ua cas koj ho Nrov no ces lawv cia muab lub npe no ces kuv cia ib yam li kuv cia nyiam nyiam ua, kuv cia ntshaw ua no, kuv tias ua nkaus kuv ua no nkaus lawv nyiam kuv no ces kuv cia ntshaw qhov ntawd ua los ces kuv thiaj li phab nyas nyas ua kom txaus luag thiab ua kom zoo saib thiab ua kom lawv ntxub thiab ua kom lawv nyiam thiab. Ua ntau li las los tsis ua ib li las, koj ua ib li las ces lawv saib tsis txhua, lawv saib tas lawv tias nkaus tag lawm, tab sis mas koj ua ntau yam ces lawv saib ho tas lawv tshuav qhov no txawv lawm ces lawv saib thiab. Qhov no kuv yuav nug neb ob leeg luag luag yom, qhov neb yog ob tug idol uas nrov dhau lawm peb cov me nyuam Hmoob yom. Tej zaum nws kuj tsis yog qhov ntawd thiab. Yeej yog li ntawd xwb, cia li peb saib saib hov thiab nws tej tias phooj ywg sawv daws coob coob thiab mas lawv yeej pom pom thiab lawv yeej paub kawg, qhov no mas kuv tsis los thiab mas lawv tus yeej paub. Li ntawd kuv yuav nug neb ob leeg ua ke os. Mas kuv xav paub tias yog thaum yus liab TikTok ntawd, yog neb ob leeg yom, npej thaum yus liab TikTok ntawd pais, muaj cov hais npej tias tsis nyiam ntxub yus no, yus puas hu xwm kawg tias yus thob thuam los yus yuav ua cas qhov no? Kuv xav paub qhov no. Yus kuj yus xav maj xub txog, kuj yus xav maj xub txog niaj hnub no na, yog npej tias yus muaj qhov tias yog li cas na, qhov no mas kuv tsis pom qab yom, tab sis yam neb kuv paub tias tej neb yeej tsum muaj qhov xav ntawd na. Qhov tias yus tsis thub no ces yeej ua tsis tau niaj hnub no, ces kuv thiaj xav paub tias qhov maim qhov yus ua dab tsi tsis hais kev ua dab tsi yus yeej tsum muaj qhov thau tuaj, yog vim li cas yus thiaj thau tuaj txog rau hnub no yus thiaj phaj los mus li no, qhov no mas yeej muaj xeem xav paub. Yog zoo siab. Yog hais txog qhov ntawm no no ces nws kuj muaj na, nws kuj muaj nyob rau hauv lub sij hawm uas kuv tus kheej kiag yom, li kuv thaij cov khiv no tso hauv ces kuv hais lus Hmoob, kuv hais lus lwm yam los twb tsis hais kuv hais lus Hmoob, kuv hais lus dab tsi los lawv yeej thuam na, lawv yeej cem tias cas koj ho ua tau txaus ntxub luaj li, koj ua tau ntxim ntxub luaj li, koj tsis muaj niam txiv qhia los cas, koj ruam lawm los cas, koj vwm lawm los cas. Lawv yeej thuam yus mob kawg nkaus thiab, lawv yeej tias koj tsis nyob neeg nyob lawm, lawv yeej hais ntau yam rau yus yom, hais lus phem yom, tab sis mas yus lub sij hawm ntawd yus tsis tau nkag siab ces yus tias ces lawv hais phem ces yus teb saib yus kuj teb tias, yog kuv ua no ces nej yuav tsum ua no thiab mas, yog kuv mus los nej yuav tsum lawv kom ab xwb yam ntawd yom. Yus yeej teb li ntawd ces muaj tom qab ces yus mam li nkag siab txog tias cov lus ntawd nws yog cov lus los txhawb yus kom yus ua ntxiv xwb yom. Ib yam lawv los cem yus los yus xav tias lawv cem ces nkaus li ua si xwb, nkaus li hais lus ua si rau yus, yus nyeem yus tseem xav luag thiab yom, lawv cem yus haj yam zoo siab xwb, lawv cem yus haj yam zoo siab ces ua cas nkaus yus cia li kaj siab rau qhov no yom, tab sis yus kuj tsis tau, thaum ntej nyuam qhuav ua mas yus kuj tu tu siab thiab, tab sis mas yus paub tias qhov no nws yog ib qho ua rau yus txhawb, ib yam li daim khiv video twg yog tias koj tau muab av thiab phu loo pais, neeg los saib los cem koj heev ces daim khiv no daim khiv yuav txhawb koj, koj neeg paub koj coob tshaj plaws, yog hais tias lawv cem koj ces cov neeg los saib koj ces neeg cem koj ntxiv ces lawv yim saib yim saib ces saib heev ces lawv cia li paub koj ntawm hov lawv cem. Ces hauv no ces nws yog los ntawm hov neeg cem yus ces hauv no hov lawv paub yus coob thiab paub yus sai heev na. Koj ne, yog yus ua ib qho TikTok na yom, ua npej xav plav lam ub no npej txawv txawv mus ua nyuag ub nyuag no los tha yus da av ub ua no ntxig ub ntxig no, ua tej yam nplooj tsawb txawv txawv npej tias tej qho kuv twb xav tsis txog tab sis koj xam maj mus ua tau zoo nkaus li uas fashion ua maj npej ntawd no na yom, es yus pom ntawd no ces yus xav paub tias tej qho ces yog xwm mus tias koj ua na yom, ces lawv nyiam ces tej tug ces lawv kuj tias ok, tab sis tej tug yus hais no mas hais npej tias tej tug koj ua tej qho txawv txawv lawv tsis nyiam na, es thaum lawv comment rau koj los yog tias lawv tias lawv xwm mus tias tej tug hu rau koj tias ub yog koj ua no xuab no, koj muaj qhov hnub xwm li cas rau koj es daim TikTok daim clip video ntawd. Muaj qhov hnub xwm, muaj qhov hnub xwm peb tias ok kuv ua kiag qhov no tab sis lawv cem kiag lawv tam ib kiag kuv tias ua no ne kuv puas muaj qhov tias ua xauj xauj kuv npej tias ua tag koj no cas los kuv cia tias ub yog kuv tsis ua lauj, ua no kuv tsis ua los npej li cas qhov hnub xwm ntawm koj na. Yog koj yuav ib yam li uas tus kwv Aib Huam Lab ntawm no thiab los yog li cas? Ib yam li Aib Huam Lab xwb. Li cas mas? Yeej tsis tu siab las, yeej tsuas tias ua tsaug ntawm kev tas ntawd xwb. Lawv tseem hais lus phem li cas sau comment li cas rau yus los yus yeej tias ua tsaug rau qhov tias yus qhov no qhov yus nyiam thiab yus ua pais ces ib yam li Aib Huam Lab hais lawv cem li no rau yus ces ua yus peb tias pheej pees paub pauv no xav yom, yus ua ntau ntau yam, muaj ntau ntau yam xav lam ub no tej ntawd na yom. Tsaug rau neb ob tug kwv na. Li ntawd mas ces thiab no ces peb sib ntsib no yom, tab sis mas yog tias leej twg na muaj nam los yog muaj lab qho hnub no no ces tim toj los yog tuaj hais nkawd mus ua laib noj, leej twg yog nyiam nkawd ua, nkawd los kuj yog me nyuam Hmoob tab sis mas nkawd ua tim tod ces ib tug hais lus Nplog ib tug hais lus Thaib xwb. Tab sis mas nkawd kuj yog Hmoob yam thiab, peb leeg no los yeej yog phooj ywg ib yam, yog tias tim toj tsis tau nkawd los tim toj kuv, kuv mam coj nej tuaj los yog kuv mam li qhia nkawd tej npawb los chaw nyob rau nej sawv daws los tau ib yam nkaus. Ces uas muaj tsis los nej mam li tim toj rau peb tom YouTube los yog tom Face los yog npawb tej ntawd. Ces ua ntawd ces tsaug neb na. Hnub xav los, neb ib sij kawm.